kampung orang. Emang agak tahu nih kampung ada yang punya. Bang, rumah gedongan, rumah Belanda pagerek kawat yang ngebesi. Ya abang dari mana mau kemana lewat kampung mari kudu permisi. Waduh, jadi ceritanya kalau kampung abang udah permisi. Boleh bang. Maafin aja bang, kalau sekiranya kedatangan saya berserta rombongan tidak berkenan di atas saudara-saudara. Sebelumnya saya pengen ucapin dulu nih bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abang orang tua adalah keramat, kalau ngomong jangan suka nyakitin di hati. Ya datang berserta juragan saya dengan segala hormat, mohon abang terima dengan senang hati. Oh jadi abang udah ada niatan nih datang kemari bang. Kalau masalah niat jangan pakai disebut, jangan pakai diomong bang. Daripada subuh, penduk robek ya udah niat datang kemari. Penduku amat penduku. Lu nggak mau beliin? Ngomong aja. Bang kalau makan buah kenari jangan abang telan sama biji-bijinya. Telat. Kalau abang udah ada niatan datang kemari, pengen tahu apa maksud dan tujuannya. Waduh, jadi abang pengen tahu apa maksud dan tujuannya? Ya kudu bang. Emang abang belum dikasih tahu sama tuan Jangan rumahnya? kasih tahu kita sama tuan rumahnya. Dia belum tahu katanya bang maksud tujuan kita kemari. Ya kata kali mah abang datang kemari nyari kontrakan. Maaf kata bang, jangan ngomong somong, jangan ngomong takabur. Nih di belakang rumah juragan ada 12 pintu. Oh kontrakan dia semua. Pintu semua. Buset. Jangan berantem. Jadi abang pengen tahu maksud tujuan saya? Iya bang. Bang nonton lenong di jembatan papan jalan kaki ketusuk duri. Maksudnya bang. Kalau bukan lantaran pokor yang boto di depan kagak bakat jauhnya juragan muda aja bawa langsung kemari. Oh jadi abang kemarin lantaran pokori bang. Iya bang, masalah lantaran neneknya si Bobong. Pokori yang mana? Lah, emang pokori ada berapa di sini? Ada banyak di mari. Buset. Pokori yang dagang rujak. Tuh. Pokori yang tukang nyuci piring. Tuh. Pokori anak juragan gua. Ya pokori cuci bang aja yang bodoh. Oh. Pokori. Oh, Pokori meng tiap acara ya. Buset, itu orang haji. Oh iya. Nah, itu maksudnya. Emang kalau begitu bang jalan-jalan ke Kebayoran hati-hati jalannya licin. Waduh musim hujan. Daripada niat abang gak kesampaian pilih mati apa pilih batalin. Dasar ucap. Udah lu pulang dah, bawaannya taruh mari habis maghrib balik lagi. Tahlilan kali bang. Waduh, jadi pilih mati apa pilih batalin? Udah jelas. Bang kata juragan muda ya ceruk cuk kuburan Cina kuburan Islam nih saya ngaji. Maksudnya bang, Biar kata tuh pokori ada yang punya tetap nangis gulingan nganten mau jadi. bakal abang jadi ini. Tetap. Tetep keras dia Wah, berarti. jelas. Gua udah jauh-jauh bang. Dia udah ngambil DP 8 juta semalam. Buset, ngomong-ngomongin gituan lah. Kalau begitu bang, abang kagak salah beli lemari bang, tapi sayang lemari kagak ada daun kuncinya. Jangan dijual bang, lemari Kagak rusak. salah nih abang datang kemari, tapi sayang nih pokori udah ada yang punya. Waduh, pokori udah ada yang punya bang. Apa siapa yang punya di sini? Emak banyak. Sama gua siapa kali? Buset, silakan pokori mau sama bedug halus toh. Buset, gua kemarin udah nge-DP-in. Oh, 25 juta. DP-in pokori. Motor yang pantatnya gede. Ya lu nggak bisa ngomong lagi. Motor galon. Bukan motor galon yang gede mah badan lu. Buset. Ambar geledek. Ah jadi pokoknya ada yang punya bang. Udah jelas. Bang, Waduh, tetap bang biar bagaimana nih juragan yang mau jadiin. tetap abang jadiin bang. Oh, jelas. Kalau gitu bang ikan belut mati ditusuk dalam balik kudu masak. Emang ini hari palang pintu bang ngizinin lu masuk sebelum abang penuhi dulu persyaratannya. Jadi ceritanya bang nih kita kalau mau kawin ke kampungan mari udah ada persyaratannya. Udah jelas. Tuh, bang, dapat perawan mari kudu syaratnya, bayar motor aja kudu syaratnya. Kalau begitu sebutin apa syaratnya bang. Fotokopi kakak. Ya, terus. Fotokopi KTP. Terus. Fotokopi akte. Kerja goblok. Ini belajar fotokopi. Cari, ayo tabokin. Ayo tolong lu. Ayo tabokin. Ini namanya jadi anunya. Sebutin bang syarat yang benernya. Bang naik kuda lempeng dari Tangerang dipin mata nyari menantu. Maksud lu? Pasang kuping abang terang-terang hadapin dulu nih. Ayo punya palang pintu. Waduh, jadi ceritanya bang kalau kita mau kawin sama perawan mari syaratnya kudu ngedobrak palang pintu. Lah ya lu takut lu pulang. Pantang bang gua anak Betawi, gua takut lu tahu. Nyari jangankan palang pintu, palang kereta api gua bejak jadi tahu. Iya jago. Oh palang pintu yang pakai besi. Tukang tahu. Buset. Siapa yang Jadi persyaratan kudu ngadepin palang pintu. Udah jelas bang. Kata juragan ae bang. Bulan roe berhitung belajar ngaji pelan-pelan. Maksudnya bang. Malu maro bang Pitung kalau ae nggak bisa main pukulan. Gua dobrak. Dobrak. Jelas. Gua palangin bang. Mana palang dadanya gua mau tahu. Nih bang. Bang, maju. Waduh. Ingat temen cilok di SD. Nih bang, 7 hari 7 malam di dalam hutan. Tuh, dengerin. Bocah mukanya kelomodot kayak bakal Ini asal mulanya kerasakti. Oh, Mau dia tahu nggak? berburu. Gua kalau main apa dia pasti lepet pulang. Udah bagus itu enak. Bagi gua apa? Tapi duitnya beneran. Wes. Bang, Ya. Tong, mundur. Oh, kena golek, kena golek, kena golek. Golok. Jup, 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 jup. Udah bang, segitu aja bang. Udah. Jangan banyak-banyak Kalau mau banyak lu nyontek di rumah. Udah. Nih bang, gue juga punya. Ayo, coba tong. Bocah kagak ada kerennya, biar keren. Iya dong. Biar keren. Pantas aja pukulan gendang gua hilang. Tadi dulu bang, kita kepelan sama pala. Iya. Begini mau pulang dah. Jawara gede ambok. Gedein badan Nih bang, gua lihat punya mainan. Lu keluarin punya kemaluan. Mainan, budak. Oh iya. Biar adem, biar adem. Udah. Udah bang, banyak-banyak. Kalau begitu mana yang bakal ngalangin juragan gua? Bang, di belakang. Ayo coba gua mau tahu. Ini siapa yang ngalang-ngalangin gua di sini? Masuk. Oh, jadi tuan rumahnya yang ikut campur nih. Lah tuan rumah ikut campur kemari. Oh iya. Nih bang nih. Lu lawan gua. Kecil. Kalau lu menang, gua tambahin bayaran lu. Berapa persen? Berapa persen? Lu pakai amplop. Amplopnya coklat apa putih? Coklat udah siapin di rumah. Oh gitu. Coklat Ambil gopean. dulu amplop ah. Kalau kita berantem. Pulang ya ambil. Kali ambil dulu. Wah udah buruan. Ayo, ayo, ayo. Ayo, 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 ayo. Ayo, nggak apa-apa, gebukin gua ikhlas. Ayo, ayo. Ayo, gebukin gua ikhlas. Eh bang, tantang gulintang dari langit pagar berbintang. Ini kiri, ini kanan masih tetap bertulang. Lu kalau ngomong jangan suka nantang, lama-lama gua tendang lo. Lu nendang gua. Eh bang, kali kerukut air hitam kebayaran lama gua beli paus. Biar kata tukang beram lama-lama lu gua bikin mampus. Kan lu bisa bikin gua mampus. Kagak lo? Lu takut kagak? Mari. Buat gua, Bang. Bang, kebetok kemana lu? Ya, baju nganten gua rusak. Robek celananya, robek celananya, robek. Bayar, biar kata rusak gak ada duitnya. Udah. Lu mau ngapain, bego? Kawin. Kawin gampang. Lu mah kawin yang murah digerebek sama Pol PP. Eh bang, sono garuk sini garuk pukul kantong kali cerme. Mending kita beradu biar kelihatan rame-rame. Eh bang, baju hitam, celana hitam, jangan lupa pakai topi deh. Mari kita berantem lebih baik kita ngopi aja. Ngopi, lo. weh, Iya, ngopi. iya. Ya, bego. Berantem bukan ngopi. Berantem dulu baru Berantem ngopi. dulu. Oh, Ya. iya, belum ngopi nih, masa bangun tidur. Bebek gandeng tangan. Jatuh lu, jatuh lu. Udah kalah belum? Udah kalah belum? Udah kalah belum? Woi, jawara gua kayak begal motor. Jangan dibanting ke Eder. Bego. Nah, ini yang ganteng siapa ntar jadinya? Ini kali siapa nih? Ya, keluar kawin. Bego, eh bego dia. Kebalik ini. Pengantin. Iya. Balik. Oh, kebalik. What? Waduh! Gimana? Tadi gimana? Lu pukul tadi gimana? Gimana? Lu pukul. Pukul. Satu, dua, tiga, empat, Satu, kita. Kasihan dah, orang gua kasihan. Pulang, pulang, pulang. Waduh, leng, leng, leng. Woi, bayaran gua pantat kemana-mana kayak jablay, bego. Lagi bang, lagi. Lawan bang, belum jatuh. Menang, itu gua tambahin. Rapi. Amplop coklat. What? Bang, udah, bang, udah. Terusin. Udah bininya lagi 7 bulan. Jangan. Ya, mentang-mentang gua belum mandi siramin mulu. Enak. Lu dapat jatah dari pengantin. Gua kata juga apa bang, mandi dulu. Waduh. Bang gimana bang, masih dihalang-halangin juragan gua masuk? Udah jelas. Bang di belakang. Ya buset, udah juragan gua turun masih dihalang-halangin juga. Oh iya. Kalau masih ada coba bang tolong keluarin. Nih bang. Yuk. Nih bang panas kepanasan, hujan kehujanan. Waduh, lantaran dia sakti berguru. Jadi ojek. Mana lawan gua? Ini gua lawan lu, Bang. Gua dibela aja no, sama abangnya no, berani enggak lu? Hah? Ini asal mulanya gedung Berani nggak lu? Gedung mana? Gedung Gelodok. Berani kagak? Gua ajarin jabe-jabe biar berani. Tek tek tek. Bor bor bor. Kalau ke sebor. Nih, lu gua ajarin pantun juga. Jalan-jalan ke banjir kanal. Sama Po Ema jalannya miring. Lu kenalin gua jawara terkenal. Kalau di rumah tukang nyuci piring. Nah, bagus. Ayo coba. Bang, lu tahu dalamnya rawe, pasti lu tahu kali semalam. Kalau lu mau tahu yang namanya jare, nih lu lihat gua punya sedikit permainan. Bang mau teriak tuh kayak gangsing. Buset, ini bocah apa kayak inian bang? Pak payung. Cukup bang, kalau perlu datang aja ke rumah. Ngapain? Cuci piring sama gua. Sialan lu. Kurang kenceng. Kenceng, Bang. Iya, Mau tambahin lagi nih. dikit, iya. Kalau nabok mah jangan begitu. Tuh. Dibelain lu. Ayo coba. Kelapa muda ditusuk belati, naik perahu lurus jalannya. Banyak jawara yang mati. Nih lu liatin gua punya jurusnya. Cukup, Bang. Gua capek. Iya, gua capek. Dah, begini doang. Bego, lu kalau udah lu sampai mau bayar, PA. Terusin. Oh, Ya, tahu ini gua kemana Udah nih. cium. Kan lu demen sama dia. Sial juga lu. Orang somo. Tuh. Tuh, buset sial juga lu. Parah mulu lu. Oh iya salah. Bego. Keder, PA. Buset, kayak baik lah. Gua balik dulu lah. Balik, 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 balik. Balik monyet. Oh, belum selesai. Gua keceplosan nggak nyampe. Buset, Bang. Bang. Udah, bang. Besok ulang tahun, bang. Udah. Ulang tahun 9 bulan. Ayo mana masih ada, bang? Masih ada lagi, Bang. Keluarin, bang, kalau masih ada. Gua tampung, bang. Maju bang lawan gua. Emang apa jawarannya dari engkau semua dia? Ampun. Ini lawan gua. Udah jelas. Gua disuruh lawan Teletubbies. Bukan. Jangan bahan bacot. Jangan ngomong sembarangan. Jawar biar begini-begini, bang. Nih kemarin 12 jahitan. Oh, habis dibacok. Kena ucus buntu. Buset masih ada. Eh bang, masak air. Biar matang. Masak air. Biar matang. Eh bang, duit ceban beli kue donat. Eh lo jangan so ganteng, muka lo kayak perban sunat. Balas bang. Balas. Balasin. Emang lu bisa. Lu nggak bisa. Ya. Nih kalau yang begini gua kasih pantun nih. Jalan-jalan ke pinggir rawa. Cakep. Pulangnya ngeliat badut. Cakep. Lah ini jawara. Gua kira buntelan kentut. Ayo bang jangan bahan bacot lu lawan gua sekarang. Buset, gua ditantangin. Lawan lu. Hari ini lu jangan masuk. Waalaikumsalam masuk. Ya. Salam. Aduh dia main golok sih curang banget. Buset deh. Buat apa gua latihan bang? Tolong main golok lu. Udah, Pak. Mau ulang tahun, Udah, enggak. Anaknya lagi nuju pulang. Bagaimana bang? Apa yang boleh masuk nih? Nanti dulu bang, masih ada lagi. Lah banyak amat bang, jago bang ejek. Buset ini rekaman semua. Kalau begitu keluarin bang. Mana bang lawan gua? Eh bang, gua lawan lu bang. Lu jadi lawan gua. Iya bang, takut. Buset, bocet. Tinggal tulang sama kentang berani lawan Iya lu bang. Saya dengerin pantun nih bang. Ayo bang. Bang kali kerucut, kali kerukut pegang. Kalau yang bener. Berarti gua salah nih. Salah besar. Berarti dari ulang. Dari ulang. Eh bang, kali kerukut air hitam. Maksudnya bang, kebayaran lama gua beli penghapus. Jauh amat. Eh bang, gua nggak takut biar kata lu tukang berantem. Di hari juga lu lebih mampus. Galak juga bang. Lihat permen gua nih bang. Ayo bang. Segitu doang bang. Segitu aja bang. Lihat ini bang, gua bang gantian bang. Eh bang, ke bawah boleh, mandinya aja boleh. Maksudnya, Bang? Mandinya aja di kali semana. Artinya, Bang? Eh bang, lihat boleh, enggak lihat juga boleh. Lu lihat nih sedikit gua buka permen. Coba gua lihat. Segitu aja bang, cukup. Segitu doang. Iya bang. Eh bang. Kentang sepikul dibagi tiga. Maksudnya bang? Eh bang, gua pukul nih lu jaga. Buset. Apa sih? Sial bang, bang. Dulu jangan berantem. Gua punya pantun. Paling enak makan ketan jangan lupa minumnya air. Cakep bang. Lah jawara udah pada keringetan, atuh pun belum ada yang nyawer. Buset. Iya benar. Rapi. Eh bang, kerukut kampung Sony, anak pamer ada di dalam gua. Eh bang, gua tadinya takut jadi berani, lantaran sial jalan mertua. Bang, Goblok. Ini jadi berantem kakak. jadi lah. Lah ayo. Buset. Ayo lah. No, Punya lah. Jawara gua keder minta gamblok. Belum masuk ya? Bapak masuk belum ini? Ini lama, bapak. Bebe. Bang, saring bang, saring. Sarung. Eh, sarung. Udah. Udah bang. Udahan belum nih? Masih ada lagi bang. Ya cepetan dah, jangan lama. Bang, jangan ngomong aja tuh lawan. Ini apaan ini? Lah emang gue suruh berantem bang. Bukan gue suruh nemenin doang, bukan rumah. Lu gua suruh mijit. Ah, suruh mijit. Mijit. Ada banyak, ada mata. Makanya. Oh bang, jadi lawan gua. Iya bang, gua lawan lu. Udah siap belum? Udah banget. Belum. Bang, kenapa Cip? Terobosan lu banyak. Jadi begini. Hah? Begini. Gua ngeliat begini dia. Eh bang, nenek-nenek makan daun saga, nih lu jaga. Gimana bang? Apa udah boleh masuk nih? Masih ada lagi bang. Dulu. Masih ada lagi. Ada lagi. Udah lu keluarin bang. Mana bang? Mana bang? Tuh dia lagi aja. Bang, nih gue jujur aja bang, kebanyakan. Kebanyakan lu jegatnya. Kalau dia kalah gue suruh cuci piring gimana? Udah jadi. Udah pasang. Siap. Dua kali. Tiga kali mah. Itu perlu bantuan dua orang. Garing yang maju. Buset kayak anak STM. Udah biarin aja bang. Lu mau apanya? Lu mau apanya? Gua ke sebelah kiri. Kalau gua sisanya. Dulu gue juga nanya dulu. Kalau semuanya rubuh lu mau apa sama gua? Gua kasih duitnya. Tuh. Bagian gue. Ya. Gua mentahnya beda. Mentahnya aja gua keringetan. Udah bang, beresin lah kelamaan. Bang, gimana sih lu lawan sendiri aja pada kalah? Gua kira kecil kecil dia. Bagaimana bang? Jangkau lu udah gua ratain semua. Berarti juragan gua udah dipersilakan masuk nih. Nanti dulu bang, buah cermai jangan diasinin, makannya aja di kandang gede. Syarat pertama udah abang boleh penuhin, masih ada syarat kedua. Waduh, jadi masih ada syarat kedua bang. Masih ada bang. Udah jangan lama-lama bang, gua udah gak sabar mau dudukin juragan gua di bangku pelaminan. Laminannya gua terbalikin. Gua dudukin di ambang. Ambalan gua kecil. Gua dudukin di ubin. Ubinya gua ikut. Gua dudukin di kamar. Kamarnya gua ikut. Saya ada kali mah kamar lu gede. Sebutin syaratnya bang. Eh bang, tukang sekuteng jualnya malam, muternya aja di Pondok Ranji. Edor. Eh bang, syarat pertama udah aku penuhin. Tapi tukang sekuteng jualnya malam, muternya aja di Keramat Ranji. Maksud lo? Eh bang, gini hari gua kagak mau tahu nih pengantin yang cuma bisa berantem, tapi gua pengen tahu nih pengantin bisa ngaji. Oh syaratnya kalau kawin ke kampungan lu selain bisa berantem kudu bisa mengaji. Lah iyalah bang. Bukan ngomong sombong, bukan ngomong takabur nih juragan gua kemarin 7 hari 7 malam di musola lu tahu. Oh lantaran mengaji. Gak kunci. Eh bujuk besar. Oh jadi syaratnya kudu bisa mengaji. Lah kudu bang. Baik kalau begitu bang nunggu ketan jadinya uli-ulinya aja kudu abang tapein. Maksudnya Ini bertahun-tahun anak kampungan gua belajar mengaji lagu sih yang lu minta ya bakal gua bawain. bawain bang karetnya 2. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abidun ma a'bud wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abidun ma a'bud lakum dinukum waliyadin. Shadaqallahul azim. Bagaimana bang? Masalah berantem udah ayah ladenin, masalah lagu sige yang abang minta udah ayah bawain. Apakah ayah sekiranya udah dipersilakan masuk berserta juragan ayah? Waduh cukup rasanya bang. Kagak sia-sia ayah berbesan sama abang. Masalah silat abang jagonya, masalah ngaji bikin bulu ayah merinding. Eh bang mangga bukan sembarang mangga bang, mangga satu tolong abang petikin. Iya. Eh bang ayah bangga bukan sembarang bangga bang. Nanti yang begini nih yang ayah harap-harapin bang. Ahlan wa sahlan bang serta rombongan. Alhamdulillah. Assalamualaikum.